pegangan. Ya, satu lagi. Rasakan awan sakit apa kan? Sakit apa? Sakit kepala. Batuk. Oke, batuk. Oke, rasakan pegangan awan sakit batuk. Terus rasakan batuk yang paling parah seumur orang batuk. Rasakan batuk itu. Bahkan tidak bisa berhenti terus batuk nggak bisa ditahan. Kayak batuk terus. Oke, terus rasakan dulu aja, rasakan. Terus mungkin ini perasaan batuk yang terakhir. Oke, rasakan batuknya. Benar-benar ini terasa batuknya. Oke. Nah, saya sekarang akan berhitung sampai 10 tanpa alasan yang jelas. Batuknya tiba-tiba berhenti dan sehat, alhamdulillah sembuh. Oke. 1. Rasakan kesembuhannya pelan-pelan. 2. Rasakan semakin sembuh. 3. Semakin sembuh lagi. 4. Lebih sembuh lagi. 5. Jauh lebih sembuh lagi. 6. Oke, rasakan. Coba rasakan. Oke, masih ada. 6. Sembuh lagi. Keluar. Nah, sekarang sisanya berada di dada berupa gumpalan asap hitam. Oke. Sekarang 7. Olah tarik nafas dari hidung, buang ke mulut bersama gumpalan asap hitam itu. Oke. 7. 8. Tarik nafas dari hidung, buang ke mulut bersama gumpalan asap hitam itu. 9. Tarik nafas dari hidung, buang ke mulut bersama gumpalan asap hitam itu. 9. Tarik nafas dari hidung, tahan sebentar, buang ke mulut bersama gumpalan asap hitam itu. 10.